Felis anochi, bon bini na otro edicion di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclé y pa duracion di programa mi ta bay conversa awe cu mi invitado cu ta den e caso aki nada menos cu Minister di entre otro Husticia y tambe Energia. Awe dia no tin hopi titulo, pero awe primordialmente e ta kinan den cuadro di su funcion como Minister di Husticia. No, completo. Korekto, de minister tin hala un poko mas pa nos haña. Ok. Minister, felis anochi. Danki pa ta ku nos awe den Noticia Kala Live pa nos kombersá riba varios tema interesante ku ta hopi kayente di nan aki. Felis anochi i danki pa e invitashon. Ok. Esei ta un introdukshon hopi kòrtiku. Minister, hopi kos pa kombersá den e siguiente media ora. Por sierto, nos tin ku bisa e intenshon tabata pa nos ta live, pero pa motibu di kompromiso, minister no por hasié, pero Trankilo, mi tin tur pregunta ku a wòrdu hasí for di e momento ku nos a anunsiá ku ta bai tin Minister di Hustisia, ku nos ta bai tin hopefully tur e preguntanan importante hasta mas. Dus keda trankil, ounke e biaha aki nos no ta en bibo, bo ta kubrí ku tur e preguntanan. Papiando di pregunta, Minister, e tema prinsipal awe obviamente ta e desishon ku boso a tuma komo gobièrnu, ku a bin komo un desishon abrupto. Pa hopi ku di un dia pa otro anunsiá ku no ta bai tin ningun vehíkulo di dos motor, di dos wil ku motor riba kaminda públiko. In the meantime, i e mapu nos a nos tur a puntra si esaki ta ki dia i minister a bisa per direct. Pregunta awor ki ta, awe, ayera nos a chèk, nos a kore rònt i ainda tin stèp geparkeerd, tin scooter geparkeerd, tin tur e konen ku no mag geparkeerd i te hasta ta tin sentimento ku nan a bin ku mas hopi awor aki. Problema di falta di komunikashon, falta di enforcement òf nan no a haña e message ainda? Bueno, mi ta mi tambe ta informashon ku señor Laclay ta trese, ta asina ei ku nos a manda e mensahe hopi kla. Via di tur media y mi tin cu bisa cu esaki ta un di e poco biahanan cu mi a mira un item wordo asina amplio cubri. Mi a mira practicamente tur miembro di prensa presente y tambe mi a mira den tur media el a wordo pasa. Mi a haya hasta reaccion for di Canada, imagina bo cu con con amplio esaki a wordo cubri, pues tur hende ta na altura. E idea ta cu nos ta duna informacion na e diferente gruponan, nos ta cuminsa tambe acerca Sierto doñonan di kompania, pasobra manera bo sa tin diferente kompania ku ta hasi uso di di área públiko, di tereno públiko, tereno di gobièrnu pa nan hasi negoshi. Esei ta algu ku ta kontra lei, no ta asina ku bo por a yega parker unda ku bo ke riba tereno públiko bo aparatonan i hasi negoshi. Pa kuminsá tambe ta asina ku si bo ke òf a sigui ta asina ku si bo kier hür aparatonan di di e índolenan aki, dus outo, scooter, bicicleta etc. Bo mester, si nan tin motor, bo mester tin permiso di minister di transporte publico pa bo por haci esaki. Y ningun, nos a check, ningun di nan tin e permiso aki y tampoco ta asina ey cu ta permisibel of cu ta permiti pa por ehempel bo ta bo ta usa e tereno publico, bo ta huur como e cosnan scooters, nan niun di nan ta gekeurd, niun tin un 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 nummerplaat y un un tipo di free for all bo ta crea. Y nos a manda e mensahe cla pa nan, tin di compania cu nan personal, pero nan ta insisti cu nan a haya permiso for di gobierno anterior, e gobierno di mep, pa haci esaki y cu esey ta duna nan derecho di keda contra di tur regla. Nos a bay check y berdad mi ta mira si cu ta tin un minister cu a duna en todo caso e indicacion cu e ta pro esaki y awor mi tende ta grita cu e ta contra, den caso cu ta e ex minister Rudy Ben, pero mi no a mira si ningun caminda cu nan tin e vergunning of permiso pa haci loke nan ta haci. Dus mi por sinti, prome cu mi bay na siguiente pregunta, mi por sinti di e contesta cu E tipo di retamentu tin awor aki di parti di sierto kompanianan ku ta bisa no, mi tin e derecho pa eks motibo i p'esei nos por mira ainda por ta un kantidat grandi di loke ta e e ekiponan ei ku awor aki no mag ta riba kaminda. Eksakto. I nos a bisa tambe ku nos ta bai enforce, nos no ta bai papia so, ke men bo por konta ku pa otro siman nos lo perkurá pa kita Tur e artefaktonan aki ku nos haña riba tereno públiko, nos lo kita nan for kaminda. Ki mi tin ku imaginá ora minister bisa nos ta bai kita nan? Ta bin ku por ehèmpel, imaginá mi, un trùk ta bin i ta kuminsá koi kos for kaminda i bai ku nan? Òf ta bin ku polis i ta pidi hendenan pa no hasié? Kon mi tin ku komprendé e pida Nos ei? lo bin ku outoridatnan kompetente i bo por konta ku ta den diferente departamento ku lo por partisipá den un akshon asina akinan i nos lo kita tur aparato ku ta pará riba tereno públiko sin ku nan ta di kumpli ku e rekisitonan legal pa ta pará einan, nos ta bai ku nan tur. Otro siman, otro siman ke men djadumingu, djaluna, djamars, tin un dia spesífiko? Djadumingu ta siman ta abri, pero djadumingu mayoria ta sosegá. Ke men e ora bo por sa riba punto di bista ku djaluna bo si esnan ku tei, men e skohe pa laga nan riba tereno públiko, ke men duna nan bo bo eigendom prijs, e ora nos ta bai kuné. Oké. Even pa buena marcha ta tin konfushon hopi sierto medionan tambe a por ta no a komprende presis ki tipo di ekipo nos ta papia dje pasobra bo tin e-step, bo tin step, bo tin scooter, bo tin e-scooter. Kiko ta e tipo di ekipo of vehíkulo spesífiko ku no mag ta mas entrante pa pone ku lo wòrdu piki entrante djaluna? Tur e vehíkulonan ku tin nos a mustra nan, e e-bike, e-step, bo tin segun mi tambe scooters ku no tin nummerplaat, ku no tin permiso pa ta riba kaminda, e ora ei nan tur ta wòrdu kita. I mi ta keda hopi duidelijk, mi a bisa ku niun di hendenan ku ta hasiendo esaki tin outorisashon di Ministerio di Transporte pa ta verhuur e tipo di kosnan aki, dus komersial, eksplotá ekonomi komersial riba kaya. Esei ta nifiká kaba ku ta sufisiente pa nos por bai ku nan i pa nos por multa esnan ku ta hasi esaki pa kada infrakshon, pues si mi haña dies stèp riba kaya mi por multa e persona aki pa maksimal 5000 florin i esei lo tuma lugá tambe. I mi ta bisa ta, i nos ta splika tambe ku si e kon aki ta hon laga riba tereno públiko, polis tambe tin outoridat lógikamente pa den kuadro di e leinan di tráfiko pa kita esakinan. Ta pone duidelijk den lei di tráfiko ku ningun hende tin e derecho pa para un un vehíkulo di motor riba nos riba nos tereno públiko i esei ta kaya, e ta e ta e asera, e ta e bèrm, tur ki parti ku ta públiko di gobièrnu, dus si bo ta tin e fo tambe riba e vèlt di yerba tambe ta propiedat públiko, tambe nos ta bai ku nan. Ke men, i i asta esnan ku ta, pasobra mi a splika tambe ku si tin un hende ku ta bisa e tin un pida tereno ku ta di dje ku tin e pará, si e ta pará riba e tereno ei i e no ta wòrdu usá, nos no nos no ta bai kuné pasobra ta den bo tereno privá. Si e wòrdu usá i lagá un kaminda, si nos haña hende ta hus'é riba kaminda, nos ta kita nan. Ok. Mes pa nos kuminsá rata, hopi tin por aki kapas ki mikrofon, pone mikrofon manera ku son dimita pa e por funshoná i hale mas serka awor, hale mas serka. Perfekto, awor awor e ta bon, perfekto. P'esei mi ta tin problema ei. Un un pregunta ku ta bini den mi mes mente ta, nos ta un isla hopi sensitivo pa notisianan negativo pa loke ta turista. Turistanan awendia ku social media ta hopi lihe pa bai online i pa kritiká. For di tempu di Natalie Holloway pa wor aki nos tin ku ègt kuida nos imágen. Mi por wak ku pasa djaluna awor por ehèmpel ku bo ta haña bo ku turistanan sin sa a hür òf a paga ku nan credit card a kaba haña nan ora bo topa nan ta koriendo riba nan stèp ku nan a hür djaluna ku djamas. Ki bo ta hasi ku nan? Pa mi ta sali di punto di bista ku nos no lo haña niun turista ta hür nan e dia nei pasobra ku mi mi ta sali seki turistanan ta sali marugá bai hür pero mi ta mi ta sali di punto di bista ku tempran nos lo kita mayoria di nan for riba kaya. E no ta krea e miedo ku un turista ta bisa hey mi a hür un ko mi a kere te lugar awor nan ki te mi ki tipo di di isla esaki ta ku tur e konsekuensianan ku esaki por tin. Mi ta kere ku tin hopi kaminda na mundu ku e tipo di kosnan aki a drenta den e e merkado i drenta den e areanan públiko i hopi kaminda bo a mira gobièrnunan a kuminsá push back despues ku kosnan bai ful for di man, despues ku ta tin aksidente, despues ta tin tur tipo di kosnan ku ku ta iregular i mi ta kere nos su anke bo ta turista bo tambe ta biba ergens na mundu i hopi hende ta bisa bo tene ki mi a mira e tambe ku pasa na mi mesun pais i nos gobièrnu a aktua. I mi ta sinti ku hendenan ta komprendé tambe di pasobra hopi turista tambe tin molèster di e kosnan aki. No men bo tin por ta un dies, 20 mil turista kada den un área, anto bo tin por ta un sinku oshen hende ta mobilisá riba esaki, pero nan ta molestiá e otro turistanan tambe. Ke men laga nos ta duidelik ku esaki no ta un produkto ku ta asina esensial pa garantisá desaroyo turístiko di nos pais. Un pregunta ku ya kaba por ta basta di e kontesto mi ta hasi tòg. E sektor di ku ta hür e lugánan e konan aki ta bisa ku gobièrnu a aktua abrupto i sin konsulta previo. Bo ta mira esaki komo un falta di diálogo òf sektor privá mester simplemente adaptá i keda sin protestá? Bueno, mi kende tin derecho protestá, p'esei nos un demokrasia, pero mi ta kere tambe ku tur hende ku kuminsá un negoshi ku ta ilegal, nan sa ku lo por yega un momento ku esaki ta wòrdu pará. Anto e echo ku bo a hasié un tempu ku bo a gana hopi plaka, 70 bisa nan ta gana hopi plaka kuné, esei no ta hustifiká ku gobièrnu lo mester akseptá ku bo ta keda hasié. Tin hopi negoshi ta wòrdu hasí ku hende ta gana hopi plaka kuné i ku ta ilegal i ku gobièrnu ta para nan abrupto. Esaki ta un di nan. Legalmente tambe tin issue, si ku tin duda, algun ta bisa depende ku ken bo papia ku e no tin base legal loke minister a hasi, un ta bisa te hasta ku no tin ni un MB ku a bin dilanti i ku lei mester ta diferente, bo tin ku duna un tempu di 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 pa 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 transitorio te ora ku e lei bèrdat keda anunsiá pa e bira un lei, pa e bira un base. Otro ta bisa no, ta un gedogenbeleid, gobièrnu anterior a permitié, dus el a wek op un un speransa ku base di esei mas si mi negoshi, mas si mi invershon. Kon sólido e desishon aki ta tuma sin ku e ta menasá ku por bai tin kasonan den korte ku lo por tin, pero ku bètwèrklik gobièrnu no tin problema pa gana e kaso. Mi ta kere ku na final di dia ken ku lanta un kaso ta na hues pa disidí basá riba lei, lógikamente, i por ta hurisprudensia i gebruik. Pero si un hende disidí ke ta bai i mira poko di un un diferente hende ta manda mi diferente grabashon di un kaso ku ta bende droga drive thru. Pa un tempu largu y ora cu esei na drenta mi manda nan pa polis y bisa e cos aki bisa stop mi ta lo a keda hopi surprise y ora polis a yega nan ta bisa nos aki nos tin lunasnan ta bende droga di e forma aki anto nos sabi cu gobierno mester anuncia acerca nos bisa nos cu nos mester stop anto despues di esei pas gobierno mag ta asumiendo pa di bay cu e productonan y cera nan pa ta hopi cla cu den un pais democratico ta un cierto ruimte pa hende haci cosnan y bo ta mira tambe cu tin bes gobierno ta acepta cu hende ta haci cos pasobra cu E no ta reglá, pero den e kaso aki e ta algu ku ta prohibí. I banda di esei, si gobièrnu no para esaki, el a bai firmá kaba, pero mañan ora ku un otro kompania bisa mi ta bini ku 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 shen mas di konaki, e next persona bisa mi ta pone sinku shen ku niun hende por kana niun kaminda mas riba e área aki pasobra tur ta yená ku stèp, e ora ei e kos e ora mi tin gana di sa kiko ta bai hasi pasobra ku si nos keda akseptá ku hende por hasi pasobra no ta kuestion ku Nos tin ku pone pas un lei. Tin un lei ku ta bisa ku bo no mag di hasié. Anto esei ta loke nos ta aktua kontra dje. Nos no ta aktuando kontra algu ku nos ta traha un lei pa pa par'é. Lei ta bisa bo ku bo no mag, anto nos ta enforsá e lei. Dus señora no mester di ningun MB, no mester di un kambio di lei, ta gewoon aktuando puro awor aki riba un lei ku ta eksistí pero solamente no a keda enforsá. E pregunta ta. Bo bisa ya, pero e gobierno ta faya ku polisnan no a haña ordu pa pa voer esaki uit. Ora bo haña e komentario aki, komo ta reakshoná? No, loke ku ta bèrdat ta ku bo ta aktuando kontra di e lei di transporte públiko, bo ta aktua kontra e Algemene Politieverordening, ku ta e lei ku ta bisa kiko mag den áreanan públiko, bo ta aktua kontra e lei di tráfiko, e Wegenverkeerswet, ke men òf Landsverordening Wegverkeer. Bo ta aktua kontra e besluit di di keuring, ku bo ta aktuando kontra diferente lei i esei a wòrdu gedoog. I mi ta hende studiante bisa tende ki goberna tin politikonan ku a duna impreshon ku e kos ki por, ku nan mes a dun mei ku e hendenan ora nan ta hasiel i ku asta a toler'é. I tin asta politikonan mi ta komprendé ku ta para atras e kon aki ku a sostené tambe e prosesonan aki via di por ta nan mesun negoshinan, pero esei no ta nifiká ku nos mester keda akseptá esei pasobra ku si nos permití ku Kada kos ku hende pensa ku e por hasi, kuminsá hasié den tereno públiko, e ora kos ta bai firmá. Mi por imaginá bo, bo sa ku por ehèmpel na Hulanda bo tin e, e nan ta bisa bo por trèk un un krokèt uit de muur. Por ehèmpel bo traha un kasita asina aki anto bo ta pone e krokèt den dje, frikandèl etsetera, anto bo hinka sèn den dje. Imaginá bo ku hende disidí mañana mi ta bai padilanti hotèl, anto mi ta pone mi ta pone dies di aparatonan aki banda. Un leuk idee, tur hende por kana saka hotdog i kosnan for di dje. Riba tereno públiko, esei no ta akseptabel pasobra tin lei ku ta bisa ku no por. Mi ta sigur ku si esei pasa, bo ta un hende ta haña e kos ei leuk, bo ta turista ta haña un atrakshon masha leuk mes tambe ku por hasiel, pero e no por. I ku gobièrnu ta tolerá sierto kosnan i ku riba tereno públiko esei ka pasa i ku un hende por kere kere ku basá riba esei e por tin sierto derecho, esei mi no ta diskutí, pero fèkt ta keda ku anos no por akseptá. Ku riba tereno públiko En pugna ku kuater lei eksistente na e pais aki, hende ta hasi desisibonan tijdelijk. Polis no polis no a faya den e kaso aki ku nan nunka no a treed op of ta no ta nan un hende di ariba mester bisa nan boso mester aktua of nan mester tin e bevoegdheid boso lei t'ei i nan no a aktua nunka. Na polis tin e bevoegdheid i Nan no a aktua nan no a i ta aktua. klòp p'esei nos a bisa ora di kon ora nos a bini na na poder ku nos tin hopi kos for isla. Mi ta mira si bo mira por ehèmpel E parkeermentu di autonan riba acera ilegal, añasnan largo, por ehempel, Aruparking tambe gobierno dici cu nan no ta nan no ta controla nada mas di di parkeo di auto, ta ta free for free for all tur hende por haci kico nan ke, nos ta dici cu nos ta handhaven y bo ta mira cu poco a poco orden ta bini bek. Gobierno no a controla riba uso di alcohol den auto ultimo temponan hopi, pero esey no ta nifica cu bo mag di core auto burachi, kende ora cu nos dici cu nos ta bay controla, nos ta para hende, nos ta verbalisa nan y esey bo por bisa hopi otro cos cu gobierno a deha. Si bo wak tin hendenan ku ta habri garashinan ilegal, bo ta mira sierto areanan tin nan tin e garashi den nan kura e kas, despues nan ta trese riba asera, despues nan ta trese hasta riba e kaya, riba e karetera públiko tin outo pará riba blòki. Gobièrnu di mep òf di e gobièrnu anterior no a enforsá kinan. Bo sa ke men ku tur hende por yega buta blòk, outo para riba blòki dilanti nan por di kas? Esei apsolutamente no ta e kaso. Nos ta bai push back, mi sa ku e no ta fásil, pero nos ta bai push back pa perkurá pa e kosnan aki para. Tin tambe lokalnan ku tin ekipo i e pregunta ta ta ora nan tambe keda perhudiká, nan no ta kore na beach na beach òf nan no ta kore na hotelnan i por ta na kaminda esaki ta un medida awor aki abrupto pero na kaminda por verwagt un versoepeling òf por verwagt un tipo di meet each other halfway ku Pero tur hende ku tin ya kaba invertí, no a kompanianan, pero hendenan ku ya tine kaba, kiba tin hasi di mi ora aki? Anto ora ku lo tin nan kaminda open p'esei pa tin un versoepeling di e regla aki di un sierto forma òf otro den futuro serkano? Mi ta kere ku e Komishon di Tráfiko ta analisá tur e posibilidatnan ku tin pa loke ta trata sierto vehíkulonan ku ta move nos kaya ku ta empuha ku nos lei awor aki nes pa por trese nan den overeenstemming ku e lei. Por ehèmpel, si por ehèmpel un scooternan ku nan ta yama awor aki scooter eléktriko, mi ta mira nan ta kore sin nummerplaat, sin keuring, sin nada. Si bo por bai yega na por ehèmpel keuring di esakinan, esei ta wòrdu analisá i si esei ta posibel lo bo por Bo por usa nan. Di otro banda ta asina i si ku na e momento aki nan no ta kumpli ku e rekisitonan. Tambe mi ta kere ta importante pa bisa ku si un hende ke bai verhuur esakinan, e lo mester presenta na e departamentonan konserní pa haña un permiso, un vergunning, pa e por hasi uso di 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 huur nan, pero e no por huur nan si for di tereno públiko. Si, pero esunnan esunnan ku tin kumprá, esunnan ku tin stèp kumprá, tin e-bike kumprá, tin e konan kumprá, kiko ta pasa ku nan? Kon kon nan tin ku hasi? Bueno, esei bisa, step bo puse riba un tereno privá, ke men den bo kurá, si hotelnan ke pone nan kore step den nan kurá, esei nan mag, si nan ke kore riba bali karting, bo por kore ku un step, esei den bo den bo kurá. Pero si bo ta bai riba kaya kuné, outoridat tin e derecho di pará bo i kita kita e fe di bo, esei no ta un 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 partisipante legal den tráfiko. Loke ta e e e bisikleta, nos a bisa tin bisikleta ku bo por pedal ku nan i i nan ta sostení tambe pa koriente si nan ta posibel den nos den nos sistema. No pa verhuur di forma ku nos ta mira ta tuma lugá awor akinan. I e otronan ku tin nos mester analisá mira si mester bin kondishonnan adishonal. Por ehèmpel bo tin un fat bike ku ta kore mas duru ku loke ta akseptabel den nos den nos leinan. E fat bikenan aki nan no tin seguro, hendenan ta kore nan sin hèlm etsetera. Ku mester mira si akaso ku bo mester stipulá tur e diferente kondishonnan ei pa bisa ku bo por kore legal riba kaya. Pero nògmals esei no ta konta pa e hendenan ku ta verhuur nan riba tereno públiko. A bin e pregunta tambe kon ta kiko ta pasa ku e turistanan òf hendenan stranhero ku no ta turista pero ku ta bin Aruba tambe ku nan krusero ku avion ku no por mobilisá i ku ta bin ku nan mesun step nan mesun tipo di e no ta un nèt nit un three wheeler e ta un two wheeler ku tambe ta eléktriko ku tambe tabata subi kaminda bo ta bai prohibí esei tambe? Un hende ku ta sintá den ròlstoel eléktriko esei nan no ta wòrdu prohibí i un hende. Pero e ta mesun dos wiel ku dos wiel. Esei nan souiso no ta kore asina duru ku nan ta forma un peliger pa pa e públiko i ta un un forma di move pa un hende ku ta inkapasitá òf ku ta malu di na na su moveshon ke men un hende riba un ròl un ku bisa un un den un wheelchair tampoko nos ta prohibí bo di tene wheelchair Pero mi ta skucha minister papia awor aki di oke. Si mi ta un abogado igual ku mi ta acusa e parti ei ku mi skucha, bo ta bisando tanten ku bo no kore muchu duru e ta ok. Pasobra si e minister bisa ora ki Esei ta loke lei ta bisa. Lei ta bisa ku pa bo mobilisá ku sierto vehíkulonan I si nan bai kai bou di sierto kategoria reglá den nos lei, e mester ta kore ménos ku ku un sierto kantidat, e mester tin ménos velosidat. Si e tin mas ku sierto velosidat, e ta konta e ora komo un un sierto kategoria ku mester kumpli ku e keuring, ku e hèlm, ku e pago di belasting, etsetera, etsetera. Entonces ora e aparatonan ku ta wòrdu usá awor aki, si nan kore kon tal ku nan kore den un sierto kantidat di speed, e ora si nan ta permisibel? No, loke mi a bisa ta ku mester bai awor aki analisá den e verkeerscommissie, pasobra nan no ta permisibel, pero si akaso ku lo mester bai reglamentá, pasobra awor aki nan no ta kumpli ku loke ta stipulá den nos leinan ku bo por kore kuné si si kon ta bisa si si bo tin permiso pa kore kuné. Loke loke mi ta kere ta esensial ku mester realisá ku niun hende, pasobra esei ta e focus prinsipal awor aki nan, niun hende tin e derecho di hasi negoshi, esei ta e promé salida i kua nos ta bai aktua kontra dje, negoshi ku kualkier di e tipo di vehíkulonan aki i asta un hende por ehèmpel mi a bisa tambe ayera ku tin un outo di ku ta normal mesun tur otro outo ku ta kore riba kaya tin e derecho di hasi negoshi ku esaki sin ku e tin permiso di Ministerio di Transporte Públiko pa hasiel. E ke mi abo ta bisa si bo tin un negoshi balanta ku ta pa ku por huur veewagens na hende bo tampoko tin derecho di di duna un hende un A-wagen laga bai kore kuné komo negoshi. Esei ta e punto di salida prinsipal den momento aki. Si e problema ta prinsipal ta komportamentu iresponsabel, pakiko no enfoká mas riba multa i enforcement en bes di kasi eliminá henter e sektor ku tin awor aki? Bo ta imaginá bo si bo mester bai kontrolá un kos ku ta kontra di lei? Anto kon e ora ei lo bo enforse? Lo bo tin ku kuminsá na duna un hende multa pa ta usa algu kontra lei? Vervolgens lo bo mester bai mult'é si mi ta komprendé bon e pregunta pa e echo ku e ta hasi iresponsabel. E punta di salida kaba ta robes. Ke men si bisa bo si bo ta bai Si bo ta bende droga na bo kas, nan ta bisa bo si kiko, si bo a bende droga ku menor di edat, nto mi ta bai multa bo. No, e lei ta bisa bo no bai bende droga, e ora ei e punto di salida kaba, ei ta robes. Mi bai bisa bo mi ta wak si bo a bende ku hende grandi of si ta e tin edat pa disidí, no, e punto di salida ta ku bo no mag di hasi kos ei, anto e outoridat tin e derecho di multa bo. Awor si outoridat ta haña ku, gobièrnu ta haña ku tin un kos asina tremendo, ku ta bisa bo si kiko, E ta kontra nos lei, nos ta bai wak ku nos por regl'é, si e ta na gobièrnu. Pero si e no ta reglá, e ta duna bo dus e outoridat pa bo por komo gobièrnu enforse. Un di e preguntanan òf e komentarionan i pregunta tambe ku a bin di bia despues ta, oke, nos ta aplaudí minister Gaius Bols to do what he did, kudos to you, what about ATV's? What about UTV's? What about eseinan? Esei tambe minister tin e bala pa tuma desishon i hasiel asina abrupto? Kita nan for di kita nan for di kaminda manera ku ta. Wak, si tin un hende ku ta aktua ku un di outonan ei òf vehíkulonan ei kontra di nos reglanan, kontra di lei, nos ta kita nan. Pero e vários di vehíkulonan ei si a kalifiká pa por mobilisá riba nos kareteranan, mayoria di nan bo ta wak tambe nan tin un nummerplaat pa hasiel. I esei ta e rason pakiko nan no ta wòrdu kitá for di kai. Ku tin hopi hende tin molèsta di nan ta haña ku nan no ta pas den nos tráfiko, esei mi tamba tuma nota di dje, pero nan ta kumpliendo ku e rekisitonan legal. E un hende ku ta verhür nan kontra di e reglanan i nos tin indikashon ku esei ta pasa, nos lo aktua kontra eseinan tambe. Dus señora, e kontesta direkto ta nò, nos no ta bai kita e ATV'ers e UTV'ers, manera ku a kita, manera ku a kita awor aki e otronan, con tal cu nan contribui, con tal cu nan mete nan mes na regla. Dus si bo no ta cumpliendo manera ley, bo ta word kita. Pero si nan nan mag core y mi no ta bay kita nan manera cu mi a kita esakinan awor aki. Pasobra nan ta cumpliendo, si nan ta cumpli cu ley, mescos cu mi no ta kita niun auto tampoco di un hende cu ta core pasobra ami ta haña cu e auto no mester riba caminda. E lei ta dun'é e outoridat pa e posibilidat pa e kore, e ta kumpli ku e rekisitonan legal i si un outo no ta sigurá i no ta gekeur tambe no ta kita efe kaminda. Un di motibonan di e problema di ATV'ersnan ta e naturalesa, ku nan ta daña naturalesa. Mi sa gobièrnu anterior a ta tin yen plan òf tin reunion pa trese un ruta spesífiko, tur instansia a bai den. Nos no a tene nunka mas esaki. Minister ta natura si tin un update riba e parti ei. Loke nos a komprendé en todo kaso ta ku no tin ningun desishon ku a wòrdu tumá e tempu, e a papia hopi pero no a tuma ningun desishon i e ta konta no solamente pa UTV's, pasobra UTV's kennelijk nan por bafia kaminda mas fásil, pero ni jeeps, ni UTV's, ni outo, niun di nan mag di kore den sierto áreanan di naturalesa i si nan wòrdu i si nan haña nan, nan ta verbalisá nan, pero e no ta asina ei ku esei ta hasi nan ilegal, esei ta hasi nan por ta indeseabel. Pero no ta hasi nan ilegal, i si akaso ku nan wòrdu topá ta hasi kona, ei nan lo aktua kontra di nan sigur si. Koriendo tras di na na duinen, koriendo na e parti norte di e isla, esei ta legal ounke nan ta bo ta wak ku nan ta destruyendo sierto konan, esei ta wòrdu konsiderá ainda legal? Kiko ta e grens einan? Wak si bo ta kore riba un un área ku a wòrdu stipulá pa outo manehá riba dje, pa mobilisá riba dje, e ora ei mi por kalifiká esei komo ilegal. Si bo ta kore riba kaya ku otro outonan tambe ta kore, si bo ta baha bai eseinan ku ta baha bai kore den naturalesa, tin áreanan ku ta wòrdu ta poní, por ehèmpel den Parke Arikok hopi duidelijk ta indiká unda bo no mag di kore i e ya si bo ta kore riba un tereno habrí, un vèlt, esei no ta no ta no ta prohibí. I si e ta den naturalesa e no ta deseabel, pero esei no ta prohibí. Loke ta prohibí ta ku den sierto áreanan ku ta indiká den nos duinennan por ehèmpel ku bo ta bai kore ku esaki bo sa bo afektá e parti di naturalesa, tin tin sierto animalnan ta biba einan. Pero si bo ta kore riba un kaminda di santo i bo ta krea hopi stòf ku ta molestiá hende, esei no ta prohibí, p'esei ta kaminda outo tambe por kore. Pa mi rònt e parti di outo, di stèp etcetera, tin hopi hende ku ta wòrdu bisa si pero nan ta usando e vehíkulo aki, sea ta stèp, sea ta e-bike, sea ta e scooter, pa transporte pa transporte pa sea skol, nan trabou. Pasobra prijs di gasolin ta halto, e ta un forma miho pa nan transporte. Dus awor ki kon nan ta bai hasi si nan tin ele pur pa transporte pa nan yega trabou of pa nan yega nan skol. Ki bo ta skuna? Mi ta kere loke ta importante pa realisá ta ku nos ta duna indikashon awor kiko tur ta legal i kiko no. I una bes ku tur hende sa kiko ta legal i kiko no, nan sa tambe kiko ta risiko nan ta kore si nan no kumpli ku e lei. E prinsipal awor aki manera bo splika ta ku e enforcement den sierto áreanan kaminda bai kompletamente for di man, kaminda ku negoshinan ta wòrdu hasi di forma ilegal. Anto mi ta komprendé ku tin e ta bisa bo si kiko nos ta paga belasting, e echo ku bo ta paga belasting esei no ta indikashon ku bo negoshi ta legal òf ilegal. Tin hopi hende ku ta paga belasting ku ta hasi negoshinan hopi ilísito tambe i esei no ta kita afó ku nos nan no por aktua kontra bo si ma paga belasting di e plak ku bo a gana. Sí, pero kiba ta bisa hendenan ku bo a invertí juist pasobra nan no por afòrt un outo, nan tin e e e-bike ei, nan tin e e e-stepnan juist pa transporte, nan ta haye legítimo pasobra nan no por afòrt outo. Kiba ta bisa nan? No, si bo ta, si bo no por afford un auto, anto bo bo no tin mag di kosa un step riba kaminda i no por niun manera di hustifiká ku bo ta hasiel e tòg. E e bisikleta nos a bisa ku si nan tan bo por usa nan, bo por pedal ku nan, bo mag di us'el, esei lei ta bisa, i nos ta bai analisá den futuro pa mira bou di ki kondishon otro tipo di bisikleta por wòrdu usá, basta ku nan ta kumpli ku e leinan di siguridat i e leinan ku ta ku ta regardá tráfiko na pais Aruba. Esunnan di e-bike nos ta kombersá otro off the record riba esei, pero laat mi trese un rato kinan tòg tin hopi dinele, mi tene i tin nan ke klaridat pasobra e bisikleta si bo no step, si bo no pedal bo no ta bai dilanti, e ta hasi bo mas fásil pa bo bai dilanti p'esei di motor, pero si bo e no ta un scooter, si bo no step E ta dal abou. Dus kon bo por hustifiká e ora ku kon bo por hustifiká ku e e-bike a e ora tambe ku nos hende esaki ta kai den e mesmo regla aki? Loke nos e punto di salida ta den nos leinan ku si bo ta step, si bo mes ta pedal, anto bisa e aparato ta move bai dilanti ku esei mag. Dus eigenlijk e ora men a stra ku un e-bike eigenlijk un e-bike ta permisibel pasobra si e uniko forma pa bo move ta por dor di pedal. Dus eigenlijk eigenlijk un e-bike si ta permisibel. E interpretashon di nos lei ta na e momento aki ku esei ta permití, pero no esunnan ku ta kore ku ta únikamente di koriente. Ya ku mi di minister kinan papiando di un otro tema, no mesun tema pero ku ta un parti di problema ku gobierno mes di señor di Eman ku minister ta minister di dje por kaba a tres a traha i mi ta elogia esei semper bunita fietspad tur kaminda mi ta kòrda mi mes a bai Na su te na Sero Alto, na Sero Teshi, inauguracion, do minister mes haci. E problema ta, nan no ta tur caminda, e planta e ora, pasobra Bo ta haña bo, ami tambe mi ta kore riba fietspad netjes ku mi hèlm i dado momento e fietspad a para i mi tin ku usa e kaminda, no tin otro forma. Tin plan e ora di gobièrnu aki pa ekspandé esaki pa evitá ménos hende riba kaminda grandi? Bueno, kaminda ku infrastruktura permití esei, lógikamente mester di infrastruktura por hasié i e ta asina ei tambe ku nos ta enkurashá tur hende pa hasi uso si tin un fits pa hasi uso di dje pasobra e ta Pero e mas plan ta e tin ta ku mas safe. precisá ku lo por bin mas den futuro? Esei ta un plan di tempu ya kaba nos den gobièrnu, si e infrastruktura ta permitié lo i tin e medionan finansiero lo lo traha riba esei, sigur sigur. Aksidentenan ta tumando lugá masha hopi mes, nos ta kasi sinku morto. Kasi un morto pa luna y ta mustra cu ta bay por ta mas y e comportacion ta gewoon caotico. Tin algo concreto cu minister ta cla pa divulga cu por bisa esaki ta algo cu nos tin cu haci pa bisa pueblo it's gonna be okay cu mi por subi caminda trankilo atrobe? Loke nos ta hasiendo awor aki no un di e kosnan ku bo por hasi pasobra ku seguridat di tráfiko un parti ta komportashon di hende, un di e kosnan importante por ehèmpel den e parti di komportashon di hende ta e uso di alkohòl den tráfiko, esei nos a kontrolá den pasado i hopi efektivo. E parti di usa selular den outo, bo por bisa tambe tene ki bo sa, hende ta bisa ya ta mi selular mi tin e legal etsetera etsetera, pero lei ta bisa ku bo no mag di tin e den bo auto, bo no mag tin us'e ora bo ta stuur y e ta e ta aumenta e risico dramaticamente cu bo causa un accidente. Si nos enforce riba esey duna mas voorlichting y tambe si por ehempel bo tin controlesnan riba e speed speed control cu nan ta core hopi duro esey tambe ta un di esnan cu ta reduci risico pa loke ta trata aumento di accidente den trafico. I e hopi mas konsientisashon kon ta anda den tráfiko. E nos a hasi den pasado, tin sierto kambionan infrastruktural ku nos a hasi. Pasobra mi ta kòrda ora mi a bini den gobièrnu e promé bes, e kantidat di aksidentenan fatal tabata dramátiko den tráfiko. Esei no ta bisa, esei no ta úniko meetgraad no, pasobra bo tin hopi hende aksidentenan grave ku tuma lugá, bo tin aksidentenan eenzijdig, bo ta mira hopi hende ku ta djis baha kaminda bai dal den un mata, ta kousa hopi daño, Òf bòlta òf bòlta. Hopi biaha esei ta relatá na e uso di telefon. I si bo bai traha hopi mas duro riba e parti preventivo, bo tin chèns ku bo por redusí e risikonan. Mi ta pensa ora bo subi kaya, i foral si bo mira e kantidat di outonan ku tin na pais Europa, un pais asina chikitu, òf e kantidat di vehíkulonan, sea motorisá, no motorisá, di mas ku un wil òf ménos ku kuater wil, e ta e ta hopi, e ta hopi, e ta congestion, hopi congested, i mi ta kere ku nos ya si por traha di un forma tambe pa redusí esaki, lo ta, mi ta kere optimal den un pais chikitu manera di nos. Asina leu nos no ta en todo caso den momento aki, pero nos tin nos ta trahando duro si pa restablece mas tanto posibel e e e balance den loke ta trafico na pais Aruba. Minister ta contento cu loke ta tumando cu loke ta polis ta haciendo awor aki e medidanan cu tin e place ta suficiente of bo ta bisa no mi tin cu pasobra a reuni a traha un comision e comision ey ta cla e reglanan ta bin regla extra di loke tin awor aki y con lihé nos ta bay haña sa dje esey. Bueno, sin diferente discusionnan cu ariba, nos ta haciendo algun cambionan den ley mas pa haci e trabou di di control y di como bisa enforcement contra di cierto infraccionnan den trafico mas efectivo, pero e parti na na final di dia e parti mas importante toch ta keda e adaptacion di di como bisa e comportacion di hende. Men e parti di informashon, e parti di enforcement, e parti di control y e parti di sanciona comportacion indesea ta mester aumenta y por pasa esey door si bo tin mas hende cu por contribui tambe na e parti di di control y y sancionamento di comportacion indesea. Ki tempo nos ta tende algo mas concreto di e comishon aki? Mi ta kere tur siman lo bo tende pasobra tur eigenlijk nos a cuminsa for e dia cu nos a sinta ta sigur bo a mira cu nos a aumenta e cantidad di di control den trafico, nos a cuminsa tambe controla E komportashon den den sentro di siudat kon e ta parkeer, esei tambe tin un funshon importante pa garantisá e mobilidat den dentro di sentro di siudat, pa hasiel mas fásil pa hendenan yega sierto kaminda. Ke men por ta mira ku e tin nos atenshon i nos bo lo keda tene di esaki en un base regular. Nos mei ora pasa pero mi kier wak si mi por hasi minister un pregunta mas tòg. A mi a skucha papia varios òf hopi riba e asuntu di permiso ku awor aki. Y un comentario cu malesa cu mas interesante ta bisa si, awor cu nos tin 6 mil hende nobo cu a bira legal, pero mientras tanto cu a logra haña esey bon pa hende ei, E ta trese entrada, mas hende tin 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 trabou awor aki, e ta yuda e forsa laboral, pero at the other hand no a hasi nada huntu pa logra por ehempel percura pa tin mas dokter, mas tal, mas esey. Dus pa pone mas peso awor aki, 6 mil hende extra riba e situacion cu por ta nos no por a carga di es problema. Con bo direccion e Nos a tende un politico bisa cu e bestia, no? Pero nos no a trece niun hende extra. Pasobra tur ta tey caba. Hende tur tabata tey caba den comunidad, nan ta tin cas caba, nan ta tin. Cu nan a bira legal awor? Nan a bira legal, pero nan ta tey ilegal y nan ta pisa mesun cos cu nan tabata pisa. E a menciona, minister a menciona, a scuchele un cantidad di 1500 cu ta cu ta bo ta preocupa cu e grupo ey. Kico ta e issue cu e grupo aki? Mi no tende e full. Den e proceso di legalisacion of bisa regularisacion nos a duna tur hende cu por haña un doño di trabou, nos por ta aki nan caba un tempo, si bo por haña un doño di trabou bo ta bini den e proceso regular di vergunning. Ta tin hende cu ta biba aki nan hopi tempo pero nan no ta tin un doño di trabou, nan tabata traha aki nan, nan tabata survive, nan ta tin doño di trabou, anto nos a bisa cu si nan esunnan ey tambe por haña un vergunning, pero e vergunning ta pa un aña so, kimen bo ta awor aki bo ta bira. Bo ta wòrdu legalisá pa un aña largu bo por ya ta na Aruba legal, pero bo tin ku den e aña ei buska un hende pa firma pa bo pa bo drenta e trayektoria normal ku nos tin di werkvergunning. I anan nos tin un sistema kaminda nos ta por match nan. Tin hopi ainda hopi kompania nan ta bisa ke ami mester di trahadó, pero e hende aki no ta trahando pa un di e kompania. Awor aki nos ta duna oportunidat pa nan por drenta e servisio di e kompanianan ei. Anto un di e konan ku nos a realisá awor ta ku vários di nan a eskohé, ta eskohendo, pasobra ku nos por match nan ta bisa nan ta bai hasi e sollicitatiegesprek, pero nan ta bisa boso kiko mi ta preferá di no bin traha aserka bo pasobra si mi traha manera ku mi a kustumá klandestino di mi por keda sin paga belasting, mi ta haña mas plaka. Nan tin hopi second thoughts, nan no kier pasobra nan tin un otro lifestyle kaba. Pero loke nos kier a manda e mensahe pa nan hopi kla ku bo ta un aña bo tin e vergunning ei, despues di e aña ei bo a eskohé pa prijs bo mes uit de markt. Despues di e aña ei bo vergunning ta kaduká i bo mester bandoná pais Aruba. Bo no ta haña niun vergunning mas despues pasobra si bo no pidi bo vergunning promé ku e periodo ei kaduká, i p'esei nos ta manda e e atvertensia, no laga e aña ku bo vergunning ta geldig pasa pasobra ora bo apliká e momento ei pa un vergunning bo no lo bini na remarke pa ningun vergunning mas. Finalmente, si bo scucha e cantidad di 6000, e ta suficiente, e ta yuda e mercado laboral, pero tin mester mas hende y si resulta cu mester mas hende, lo evalua pa bolbe haci un ronda mas pa por ta bolbe haña 6000 pa e forsa laboral keda miho usa. No. Nos, nos no sa ku esaki tabata den nos, den nos pais ilegal. Nos sa ku nan ta parti e sistema i p'esei nos a bisa nos ta bai hasi algu, pero nos ta bai enforce, nos ta bai perkura awor pa saka mas tantu hende posibel ku ta ilegal. Nos ta awor aki nan tuma kontakto ku hende ku a invitá un hende bin serka nan i nos ta mustra nan riba e echo ku e persona ei nan ta keda responsabel p'e. Si e persona disidi di di no bandoná e pais nos a ñe, nos tin ku paga pa e bai, nos ta kobra esun ka para garante p'e. Si e persona bira malu of hañ'é den un aksidente, anto hañ'é ku un kuenta di di hospital 20, 30 mil eldo, nos ta bai seka e persona ku a tres'é akinan i a lag'é keda den dado momento sin ku ta tin un vergunning, sin ku ta tin un seguro, sin nada, e risiko ta kore pa bo. Ke men e por bira un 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 gasto grandi pa bo si bo eskohe pa kontribuí na ilegalidat. Tambe nos ta bai enforce e parti di e sostenementu di ilegalidat mas fuerte. I asina e tambe baha mas tantu posibel. Mas fuerte ta usa tur e instrumentonan ku nos tin. Nos tin instrumentonan den kuadro di bestuursrecht ku nos por bishita bo kompania, nos por wak bo datosnan, kon ta bisa, informashon di bo kompania, wak kon bo ta operá, nos por opservá ki bo ta hasi, nos por hasi kòntròl na bo trabou, nos por persiguí bo. Nos por, nos por, si, pero nos por tambe den kuadro di strafrecht Persiguí bo i nos ta analisando tambe bo si nos mester bini ku lei kaminda ku nos wasa sera bo kompania si bo ta hasi el un kustumber pa traha ku hende ilegal. Mi ta kòrda aña pasá ora ku minister a anunsiá e regla aki, mi a puntra kuantu boso tin pensá den mente ku lo por apliká pa esaki. Ta kòrda? Nos a puntra esei. Awor por ta tin un grupo, mi no sa, di 500 hende òf 1000 hende ku no a logra pasobra e grupo ta ta sigo minado of dus nan no a haña chance no pasobra pa nan fia pero for whatever reason nan nos a keda atras esei ta pech gehad of gewoon this is that's life. Na e momento aki e ta mustra si ku ta pèg gat. Paso awor aki pa bo haña bo vergunning bo mester sali, bo por apliká pero bo mester sali anto si bo keda kla bo por bin bèk. Nos no ta bai duna den e periodo nos dilanti kinan ku esepshon hopi hopi grandi humanitario por ta nos no ta bai duna ningun vergunning mas bou di e sistema ke ta bai ultimo añanan kaminda ku hende ta bin. Entonces e trese laga hende keda apliká pa un permiso sin pone un paro Na e hecho ku bo ta ilegal, ta krea loke a wòrdu kreá dor di gobièrnu anterior ku bo ta haña bo ku 10,000 hende ilegal. Pasobra bo ta bin, bo ta pidi, tin hende ku a pidi sinku, seis aña tras di otro un vergunning, kada bes ta wòrdu nengá, pero kada bes nan ta keda pidi, anto hasi komo si fuera ku esei a duna e derecho di keda tambe riba e pais. Esei no ta e kaso. Pasobra juist pasobra bo a wòrdu nengá p'e legislatura promé biaha, ta keda wòrdu nengá kada bes di nobo i bo ta bin den un sírkulo visioso i un uitzichtloze situatie. Minister, masha danki mi tempo yega mi kier agradeci bo pa a contesta tur e preguntanan no tur tur ta mes leuk of mes nice pero mester haci nan anto mi kier agradeci bo pa a tuma tempo pa bin kinan exito cu e campaña y e proximo entrevista mi ta bay papia over di tambe entre otro tema very close to my heart cu ta cacho pasobra esey tambe mi comprende ki aki poco dia minister lo anuncia cierto cosnan dus bij deze masha danki pa bo tempo minister. Danki y feliz anochi na tur esnan cu ta sigui e programa. Minister di Husticia y tambe di Energia, cu mi ta corda di dje no, señor Arthur Dowers, sperando cu abo a hanja informacion cu bo ta tin mester, mi tin acceso na dje, dus mi por a haci e pregunta cu aporta abo no por a haci. Usa informacion di forma responsabel, mantene bo mes na ley pa asina nos hiba Aruba hunto dilanti. Mi siguiente programa otro siman djamarts ta entre otro cu señor Jose Figueroa, sindicalismo riba e parti di Hoffa y si tur cos ta bon djaweps otro siman aki un siman mi tin minister Gerlin Cruz. Pa ora aki esaki ta mi programa, mi nomber ta Tito Laclay, danki pa bo atencion y pasa un feliz anochi.